llegamos a la finca. Estamos aquí, estamos esperando que los demás jóvenes lleguen. Todavía falta. Les voy a enseñar un poquito de lo que hay por aquí. Y bueno, así vamos. Por ahí está Bessie, Delis. Estamos en producción de piano, ¿verdad? Poco a poco. Bueno, por aquí ya andan comiendo steak con pan con ajo. ¡Aleluya! Estamos preparando el ambiente. Surgió de la nada, pero un plan que de hace tiempo varios de nosotros queríamos hacer. Y pues gracias a Dios, al fin se pudo dar. Amén. Así que yo le voy a estar pidiendo a nuestra hermana Bessie que nos dirija en oración. Vamos a estar todos de pie en reverencia al Señor. Y pues Bessie que haga la oración de comienzo. Amén. Señor, te damos gracias, Padre amado, primeramente por la oportunidad que nos da, Padre, de estar aquí en esta noche, Padre, te pedimos que todo lo que hagamos, Señor, sea para tu gloria y honra, Padre, que podamos disfrutar sanamente. Gracias, Señor, por la oportunidad que nos has dado, Señor, de tener personas, Señor, de tener amigos, Padre, que nos podamos acercar más a ti, Señor. Gracias, Padre, por esos momentos, Señor, por cada momento en que podemos ver tu fidelidad en nuestra vida. Te damos la honra, Señor, de todo. Así que, de verdad, yo pensaba empezar a que cantáramos todos sin worship, pero le voy a pedir a nuestra hermana Isaí que se cantó una alabanza, ¿verdad? Para darle comienzo a este programa. Pero antes quiero que busquen en sus celulares, la Biblia. Segunda de Timoteo 1:6, que este es el versículo que elegí de tema para esta fogata. Que no tenga diga. Que el Señor les bendiga. ¿Y quién vive? Cristo. Y a su nombre. Y a su nombre. Gloria a Dios, aleluya. Significa que cuenta que ya no soy la misma, ya no siento tu presencia, solo queda un vacío, lentamente descuidado mi vida. Extraño aquellos tiempos que sentía tu calor, tu presencia en mi interior es más corriente que agua viva, que deseo de buscarte y sentir. Primera de Tesalonicenses 5:18. 5:18. ¿Lo tienen? Amén. Dice la palabra del Señor, con nombre del Padre, Dios de nuestro Espíritu. Amén. Dice, dar gracia en todo, porque esta es la voluntad de Dios para con vosotros en Cristo Jesús. Amén. Así que ahora la dinámica que tengo, para hacerlo rápido, es que vamos a estar cogiendo malvaviscos con un palito, pero antes de que se los pongan, y antes que los metan en el fuego, aleluya, alabadora, quiero que, ¿verdad?, le den gracias a Dios y lo compartan a cada uno de nosotros como testimonio, ¿verdad? Que ustedes digan algo por lo cual están agradecidos durante lo que lleva de años. Amén. Así que eso es lo que vamos a hacer ahora. Amén.
Si Dios quiere. Amén. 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 Vamos a estar de verdad que hay que ayudar. Primeramente le doy gracias, Señor, porque todavía estoy aquí. Estoy de pie, firme. Han habido las altas y las bajas. Yo he sido un sustento. Estoy sumamente agradecido porque Dios es quien nos ha ayudado a mí. Agradecido porque su misericordia se renueva todos los días conmigo por la mañana. Me levantan en la puerta. Me da la oportunidad de poder levantarme por la noche. Otra cosa por la cual estoy agradecido por lo que comencé este año. Bueno, este año comencé mi relación. El 19 de enero, gracias al Señor, todo ha fluido bien, gracias a Dios. Dios sabe todas las cosas. Agradecido por todas las cosas que he hecho con mi familia, con ella, el apoyo que me ha dado mi familia, su familia, sumamente agradecido con ella. Sinceramente no tengo palabras para explicar todas las cosas buenas que el Señor ha hecho conmigo. Todas las gloria del Señor y nada. Y siempre le doy gracias antemano al Señor, aunque no tenga cosas. La palabra dice en Hebreos 11:1, pues la fe se trata de lo que se... La fe, la certeza de lo que se espera, la convicción de lo que no se ve. Amén. Primeramente porque hasta el día de hoy sigo de pie por su gracia y su misericordia. Pero una de las cosas de tanto me agradecida por la amistad, la cual el Señor ha colocado en mi vida, la cual me ayuda a crecer y aumentar en la fe. Siempre ha estado ahí para sustentarme. Dice la palabra del Señor que más tú cuando entra en tu aposento y cerrará la puerta, ora a tu padre que está en los secretos, y tu padre que en los secretos te recompensará en público. Y a ti mismo el Señor la va a demostrar. Pues este año recibió el bautismo del Espíritu Santo. Amén. Aleluya. Y también porque este año va a ser un proceso bastante difícil en el que muchos no sabían y después se enteraron, pero como estaba pasando por este proceso, pues no fue nada fácil. Fueron noches en las que lloraba en meditación, en las que salía y sonreía, pero realmente mi corazón estaba afligido. Pero en su infinita misericordia, todas las semanas me hablaba, ya sea a través de alguien, ya sea a mí, y fue muy bonito. Así tengo agradecida al Señor porque Habla duro. misericordioso conmigo, y nada, ha sido un año muchas decisiones, pero han pasado muchas cosas bonitas que otros pasan, las cosas malas o las cosas que se deben pasar, así que Dios ha sido más que bueno, por su misericordia y porque Dios ha sido así. Son, además de que compartimos todo, pero también nos ayuda espiritualmente a seguir creciendo y a tener esa cercanía con el Señor. Y yo te decía, yo sé que hay por las amistades, pero de verdad que yo estoy súper agradecida por todas las personas que se me han puesto en mi vida. Así que, amén. Estoy súper agradecido, en verdad, por las amistades que he conocido. La verdad que han sido de gran ayuda, tanto como espiritual, como, por decirlo así, personalmente, el día a día, pues, ¿cómo explico? Yo no era una persona de muchos amigos, y yo, o sea, cuando yo conocí a ella, yo solo decía, ¿verdad? Y solamente le pregunto así, porque los amigos que había tenido anteriormente, pues, no habían sido los mejores, pero gracias al Señor, pues, conocí muchas amistades, bastante buenas, de verdad, y bastante, por decirlo acá entre nosotros, reales. Porque si hay algo que a ustedes les molesta, pues ustedes lo dicen. Si hay algo que les entristece, también lo dicen. Y de verdad que eso no se ve mucho hoy en día. Y hacia adelante, y Cristo viene. Amén. Aleluya.
quizás este año no empezó ni ha ido como yo pensaba, ni ha sido el mejor, pero le damos gracias al Señor porque todas estas cosas me han hecho ser la persona que soy ahora. Amén. Peticiones, ¿verdad? Digo, las peticiones no, los agradecimientos al Señor que ha hecho. Sí, lo sé, oiga. Esto, pues yo primeramente le doy gracias a Dios por todo lo que me ha permitido vivir. Ay, perdón. Jesús de Nazareno, esta noche lo vamos a gozar con Jesús de Nazareno. Necesitamos al Espíritu Santo para que este culto se ponga bueno. Necesitamos al Espíritu Santo para que este culto se ponga bueno. Sí, sí, nos vamos a gozar, y nos vamos a gozar, y nos vamos a gozar, y nos vamos a gozar. Y levanten la mano todos, con mucha alegría y gozo. Y levanten la mano todos, con mucha alegría y gozo. Levanten la mano todos, con mucha alegría y gozo. Levanten la mano todos, con mucha alegría y gozo. Sí, sí, y nos vamos a gozar. 136 por aquí. La palabra se lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Alabad a Jehová porque Él es bueno, porque para siempre es su misericordia. Amén. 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 Esta dinámica, porque vamos a estar jugando papa caliente. Yo sabía. Yo sabía. Me gusta. Vamos a estar, bueno, papá no, micrófono, porque no tenemos papá. Vamos a estar jugando este juego de papa caliente y a donde pare la música tiene que cantar una alabanza. No necesitan para cantar, brother. Pero va a quedar con la papa así. Pero, no, porque tengo otra dinámica con coro. Pero, la alabanza tiene que ser con una palabra que el de al lado izquierdo elija. O sea, vamos a suponer, si yo estoy aquí, paró la música, me tocó el micrófono, pues el que está al lado izquierdo tiene que decir una palabra. Vamos a suponer que soy yo, Jesús de Nazaret. Pues yo, Jesús de Nazaret. ¿Ven? Y hay otra alabanza así. Y los demás, pues si quieren ayudarlo, lo pueden ayudar. Y la alabanza, un detalle, es que tiene que estar la alabanza completa. Así que, prepara tu alabanza. No, esto, ok, vamos a hacer esto. Va a pasar el micrófono, ¿están escuchando? Sí. Esto, se va a pasar el micrófono y cuando pare la música, que le toque el del lado izquierdo, no el derecho, por favor, el de su lado izquierdo, va a elegir una palabra random. Así que piensa la palabra ahora y si me toca el lado oscuro, aleluya, gloria a Dios. ¿Verdad? Y entonces, si tienen 10 segundos para comenzar a cantar la alabanza completa. ¿Se puede buscar la de sí, no? Sí, se puede buscar los 5 minutos de la alabanza. Esto, completa, exacto. Exacto, así que cuando empieza la alabanza se me pone, ¿verdad? Si Anita por ahí, gracias, buenas noches. Exacto, se requiere exacto, puedes empezarlo desde la palabra. No viene desde el inicio. Pero completo no. Por eso semi-completa. Esto, pero vamos a poner que la alabanza empieza con la palabra que lo dice, pues tenía que cantar desde ahí, ¿me entiendes? Por ejemplo, si te dicen aleo, pero ahí... Él viene. Así que vamos a comenzar. Ok, 1, 2, 3. Ay, que no quiera. te salva? ¿Quién es el que levanta? A su nombre, a su nombre, a su nombre, a su nombre. Cuenta la voz, señores.
Vamos a hacer eso de ejemplo. Vamos a comenzar otra vez. ¡Qué casualidad! La persona que está a la izquierda. Una palabra. Digo, vamos a hacer Santo. Háblame por favor, porque si no es así, no quiero seguir caminando. Señor Jesús, estoy aquí detrás de ti. Ya lo encuentro, porque ya lo encuentro, porque ya lo Así que seguimos. Gloria a Dios, preparando. Que ponga los coritos aquí ahora. Mi amor. ¡Gloria! Isaac, no te pongas. ¡Dale, canta! Dale, Mateo. ¡Dale, canta! Gozo. Gozo.
No, está buena, pero no se sabe. Espérate. ¿Segura? Yo la Ay, tengo. que se podía buscar, espérate. 8, 7, 6, 5, 4, no hay señal. 3, 2, 1, ella está buscando la letra. Sí. Ah, pues, si busca la letra, dice un canción. ¡Aleluya! 9, 8, 7, 5, 6, 5. 4, 3, 2, Vamos, pianista. Pianista por aquí, gloria a Dios, aleluya. No podía cambiar. Tiene que hacer la parte de viral. Sierva. Dios mío, Dios santo. ¡Ah! Alábalo con las manos, con los pies. Yo no esperaba que me pusiera la palabra. Se quedó sin batería. Se quedó a pie. ¿Quedó? Se quedó. Ahí, tío, besito. Dale. Métele para allá.
Tiene pena. Dos mil años más tarde. 3 semanas después, muchos meses después. El antiguo narrador se cansó de esperar y tuvieron que contratar a uno nuevo. Algunos centímetros más tarde, unos momentos después, 20 minutos después, 6 horas. Dios me lo bendiga. Dios, qué lindo tu. Dios me lo bendiga a todos. Creo que lo de. Pues voy a aprovechar para decirle algo aquí, un secreto. Espero que tengan Grabación aquí, grabación. Sí, pues como que... El piso está limpio, No, puedes sentar en el esperen piso. que aquí no puedo con los cursos, mira. Hacha salió, sale, yo monté el Mira, ay, si no vamos a Papi, pero para mí con el party... ¿Cómo se llama? No nos dan ticket. ¿No le ponen nombre? Nena, no. ¿No tiene nombre? Te llaman la chichiturba. ¿De playa de para la playa? ¿Para cuál playa, mi amor? La de Isabela. Culebra. Me la dio cuenta de la rapito que eso Bachana. está como 4 horas. Hacha ahí, a la 1 de la mañana. ¿Para Fajardo? ¿Te va? Pero no era para el Pues, ¿eso está en Fajardo? ¿Te va, Isaac?